Ngi dia tugon Adonai masuri akka hataon lindama. Audo Adonai de batam. Na pagwau ko siya tano misik sian bagas paghatobananmu. Dang jadi makakupau adong de batam. Dang jadi bainonmu di ho gana-ganaan. Manang sumat-sumat dia na di banua kicang. Nang di tanoon. Go di nasa. Go di na di bagasan aik na di togu ni tano. Dang jadi ho maksoba tu nasida. Manang oluanmu nasida. Ay audo Adonai de batam. De bata parimas. Na mga luluhod hajaton yama-ama tu aka anakna. Go di sudut patuluhon dohot paupaton. Aka nasogoro hadiau. Laya sidoro haku di aka na maribu-ribu. Aka na makaholongiau. Aka na mga radoti aka patiku. Dang jadi dohonon mu guag ni Adonai de batam. Anggo sian neang ni roha. Ay say na hona togu ni Adonai do manangise na madok guag na sian neang ni rohana. Ingotamu ma ari sabat lau babadiotsa. Onom ari mahamu mula ulaun. Jala bahenon mu nasa ulaun mu. Alai anggo ari papituhoni. Ari pagadianan ni Adonai de batam doi. Dang jadi bahenon mu disi agi ulaun. Nakko manang anakmu. Manang bogum. Manang naposom lahi-lahi. Manang naposom bogu-bogu. Go di pinahanmu. Nang nasorang tuho. Di bagasan hutam. Inaonomaki do di topa Adonai langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina. Dungi magadian maibana di agi papituhoni. Di baini do baina di pasu-pasu Adonai agi pagadianan nai. Jala di pagbadiai. Ikut pasangaponmu na togasmu. Asa leleko mangolu di tano na nilioni Adonai de batam tuho. Unako mamunu. Unako mangalakop. Unako manako. Unako olo sitidako kebus magalon donganmu. Dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu. Dang jadi haliangan ni roham jolma ni donganmu. Manang na poso na bawa. Manang na poso na bugu-bugu. Manang lubuna. Manang hodana. Manang dia peugasan ni donganmu. Sadok bangsawi magnida. Do ubegi akka suara konggudot hidap dohot suara ni sahuni. Dohot dolok na maktimusi. Dari dong di ida bangsawi. Lumidak mana sida jong-jong wadau-dau. Aka didok matu si Musa. Ho makup nami makatai. Utang yo kami pe. Unang di bata makuringi kami. Adek tung mati kami mau. Alai ni nasi Musa matu bangsawi. Unak kamu babiak. Ay mangujuni hamudo de bata ubenago. Asa di jolom muna biak mida ibana. Asa unang magdosamu. Jadi jong-jong mabangsoi madau-dau. Kayang go si Musa didapotot do tunaholo. Na niinganan ni debata. Ni na Adonai matu si Musa. Songono do dohodon mu tu halak Israel. Nunga didahamu. Naupakulingihamu sian banu magijang. Di baini. Dang jadi makupau bainonmu de batam. Mana aka de bata sia perak. Mana aka de bata sia serepi. Langkana sia tano sada bainonmu diau. Bain pamelian ni aka pelianmu situ tungon dok pelian hama uliateon. Aka biru-biru dok akan lebumu pelianonmu disi. Ia disi upauja inganan pangningotan di guaku. Tusido topotoku ho. Jala pasu-pasu aku ho. Alai molonaing bainonmu diau sada langgata sian batu. Unang paulisian batu na nidak-dak. Ala ay molo mangunai busim tusi geberamun maun. Jala unang magtangga ho manaik tu langgataku. Asa nang murup na diabitanmu magadapun ibadah.